قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. МаӀруфул Кархи бохуш, Делан цхьа гергара стаг, Евфрат Тигр олуш хи ду Ӏиракъехь. Оцу Тигр олуш долчу хи йисте хиъна Ӏаш хилла Диджла. Оцу хи чул дӀадоьдуш цхьа кема хилла, хин кема, тӀехь кегий нах а болуш, шайн илли а олуш, мала а молуш, къаркъа а молуш, зурма а лохуш дӀабоьлхуш хилла. Оцу МаӀруфул Кархица лаьтташ болчу Делан гергарчу тайпа муьтӀаӀеламаш бу уьш. Цара аьлла: «Делахь, ма Ӏеса нах бу хӀорш. Царна новкъарло яр доьхуш, неӀалт олуш делахь, дуьхьал Деле доӀа дан деза, уьш хӀаллакбе», — аьлла. «ДоӀа де, хьо дика стаг вара, хьан доӀина жоп луш вара», — аьлла. МаӀруфул Кархис ши куьг хьалаайира: «اللهم إني أسألك أن تفرحهم في الآخرة». Везан Дела, баккхий бебар доьху ас хьоьга уьш эхартахь, аьлла. Малар а молуш, хин кеман чохь, лодки чохь, хи чухула дӀабоьлхуш болчу нахана доӀа дина-кх, уьш хӀаллакбе алий, беркат ма де ахь царна алий доӀа де аьлла, наха, делахь цо нийса доӀа дина-кх, хӀунда аьлча шена Делан дин дика девза дела. Эхартахь баккхий бебе ахь, дуьне чохь ахь баккхий бебарх тера аьлла. Вукхара тӀаккха дуьхьало йина: «Ой, ахь дуьйцург хӀун ду оха-м хьоьга, царна дуьхьал уьш сийсазбеш Деле доӀа де ма бара, ахь уьш Деле боьхуш ма бу», — аьлла. МаӀруфул Кархис элира: «إذا فرحهم الله في الآخرة», нагахь санна АллахӀ Дела уьш кханалерчу дийнахь баккхий бебийр волуш велахь, царна хазахетар дийр долуш велахь, تاب عليهم في الدنيا, дуьнен чохь Дала царна тоба дар дага тӀе а тесна, тоба къобалдийр ду. Тахана дуьнен чохь болчу хенахь юхаберзар бу шуна. Ша и царна хӀаллакбе а бохур дац, цунна а бохур дац, везан Дела, дуьнен чохь санна эхартахь баккхий бебе аьлча, дуьнен чохь тоба дарло боху маьӀна ду цара, маларх уьш буха бовлийта боху маьӀна ду ша царна оцу Ӏесачу нахана деш дерг. Иштта доӀа ду. Царна и доӀа хир ду, хилахь уьш декъала хир бу, ца хилахь шуна цунах хила зен дац. Цара ас уьш неӀалт олуш царна доӀа ца дарх аьлла. Цундела Делан гергара нах, Ӏелам нах, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динах кхеташ хуьлу, царна хаьа шаьш маца ала деза неӀалт, нажаз, маца ала деза диканиг, стаг Ӏеса вара аьлла, я цуьнгара цхьа Ӏесалла яьлла аьллера, сиха цунна букъ берзош бац. Уьш Деле беха безаш бу, хьо вац, массо а хӀума нисделла Ӏаш, дика стаг ву бохуш волу, масала. Массо а цхьаллиг цхьа а Дала къа дер долуш вац хӀара стаг аьлла, тешаме вина цхьаллиг цхьаъ вац. Миччу хенахь адам адам ду, цуьнгахь дика хӀуманаш ду, цуьнгахь вон хӀуманаш ду дӀадехкина. И вон хӀума шайтӀа юкъа даьллачхьана, я шин когах долу шайтӀа адамо, Ӏеса долчу адамо, шегахьа воккхуш меттиг йогӀу. Цундела сиха букъ берзийна церан дин дохош, царна я неӀалташ олуш, я уьш шайн динах галбахар доьхуш, я уьш нис ца беш царна букъ берзабар, иза нийса дац, дика агӀо яц. ГӀалат ваьллош волу стаг Ӏесаллех хьо вуха ваккха и лууш вехь, цунна тоба дар, цунна нийса некъ хьехар и тӀехь ду, хьекъал долуш волчу стагана хьакъ дерг а, бегӀийла дерг цуьнгахь долуш долу вочу хӀуманаш тӀехь, цуьнан и бехкаш, сакхташ дӀанисдан хьажа везаш ву, хӀунда аьлча цунна бекхам хилахьара, цуьнгара чӀир эца гӀерташ, цунна вониг хилахьара, нахала валахьара иза бохуш, цуьнан цӀе бехъечул а вай санна, вайна юкъе а кхетта, цунах бусалба стаг хилча бакъахьа ду, хӀунда аьлча бусалба нехан тоба тамалур ю, дикачу нехан тоба тамалур ю, тӀаккха вайна Дала дикачу агӀор беркат шордалур ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «سددوا وقاربوا». Нийса дерг ала аьлла. Олуш долчу хенахь вон дош доӀийций, я кхечу агӀор шегара ца далийтар. Цкъа хьалха нисвар дехар и стаг, нийса новкъа хӀоттор. Цул тӀаьхьа оцу стагана нийса дерг хьехар Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «سددوا», нийса дерг лаха аьлла вай. «وقاربوا», и нийсаниг шайна ца карадахь, оцу нийсачун герга ду-кх хӀара аьлла хеташ долчунна тӀехь мукъане къахьега аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, герга гӀо аьлла вай. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ТӀаифе ваханчу хенахь, ша тӀе а ца лоцуш цара, бусалба дин кхайкхо вахана хилла иза циге. Оцу наха массара а юхатоьхна иза. Маккин охӀлано а араваьккхина иза, Цигахь сингаттаме долуш, делахь кхечахьа дӀавахча, кхечу шахьар вахча, ша дине нах кхайкхаш, цигахь мукъане дине вогӀуш стаг хир вацара те аьлча, оцу дийнан шахьаро етта а йиттина, чуьра ара а ваьккхина, цӀа вогӀучу хенахь, Жабраил-малик даийтина Дала. Ахь Деле дегӀахь, хӀара ши лам тӀетоьхна, и берриг керста охьаоьцу хьуна тахана аьлла. Ахь уьш хӀаллакбе аьлчахьана, делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», Ӏаламах къинхетам бан бен вахийтина вац хьо аьлла Дала. Цуьнан кост хӀун ду? Къинхетам. Хьайба делахь, жаьлла делахь, хӀуъа елахь, пайхамар кост, пайхамар некъ, цуьнан болх, цуьнан мисси хӀун ю? Къинхетам. Цундела ша иштта волу дела, пайхамар хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам? Дала шех шена гӀоьнна, хьуна лаахь, хьан лаам кхочушбеш, тахана и ши лам тӀе а тоьхна, и ерриг шахьар зударшца, берашца, лаьш, божарий, къенаш, къаной, цомгушниг берриг хӀаллакбеш бу хьуна, хьо цара дог дохийна араваьккхина волчу элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده». ХӀан-хӀа, со дог дохуш ву, оцу нехан букъ тӀера Дала кхин доьзал, Дела цхьаъ веш, Далла Ӏибадат деш, доьзал баккхарг дог дохуш, церан доьзалш кхиарг сатуьйсуш ву ша, церан кхане дика хила мега, цунна тӀехь, цу тӀехь къахьоьгур ду аса тахана цхьана дийнахь, сан ка ца даьллера аьлла, цхьана дийнахь сан бакъо, аса кхайкхийна йолуш йолу Делан дин бакъо цара тӀелаьцнера ца аьлла, тӀе ца лаьцнера аьлла, вуха а воьхна, дог доьхна, царна сардамаш а боьхуш, вонца дӀаӀунаш а деш, водур вац со. Сан коста нийсаниг дӀаалар ду, юха, юха, юха. Уьш Деле боьхур бу ша, царна тӀе а гӀур ву ша, нийсо, церан сакхт долуш долу хӀума, сакхтийла долуш дерг дӀадаккха а гӀерташ, царна юкъахь нийса дерг, царна юкъа даржо хьажур ву ша, шен коста Дала шена тӀедиллинарг и ду аьлла, Жабраил-малике вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа ца дина царна дуьхьал. Иштта оцу тӀедоьгӀна хьалха Ӏеса нах, хьайна дина зулам дацахь, хьо хьийзош вацахь, цхьа малар молуш бара аьлла, я кхин цхьа доьхнарг деш дара, цкъа хьалха уьш беха беза вай царна неӀалташ кхайкхочул а, и неӀалт-м иштта цара молуш долчу маларах, цара еш йолчу Ӏесаллех ю, кхин тӀе ахь неӀалт баьхча, вайна массарна а иза неӀалтах зулам, зе кхачан кхерийла ю, хӀунда аьлча и неӀалт бохург Дала шен къинхетамах гена ваккхийла боху маьӀна ду. И Ӏаш волчу кӀоштахь делахь, куьпахь делахь, юккъехь делахь, и неӀалт, иза Дала шен къинхетамах тӀе а делла, гена ваьхча, оцу юккъе къинхетам боьлхуш ца хилча, кхин верг цунна юкъа вар там бу. Ткъа хӀун хаьа вайна, Дала цуьнан дог достур ду дац ши-кхо де даьлча, я диъ де даьлча, я пхи де даьлча, я бутт баьлча, я шо даьлча, я 10 шо даьлча, валлалц тобанан неӀарш цунна йиллина ю. Цундела стаг Дала жоьжахати вахийтойла хьо, я хӀара стаг жоьжахати гӀур волуш ву, хӀара боьха хӀума ю, и жоьжахати гӀур ву аьлла, стагана тӀе и копур керста велахь, пӀелг хьажо йиш йолуш дац вай. ХӀунда аьлча и вай карахь дац. Цунна тӀехь вай АллахӀ Делан мукъ хьаийзош ду вай, АллахӀ Делаца къуьйсуш дерш хуьлу вай. Нагахь санна вай цхьа стаг жоьжахати гӀур ву бахь. И валлалц, цунна чуьра са озадаллалц, Дала цунна тобанан неӀ йиллина ю, керста велахь, бусалба велахь, Ӏеса волуш бусалба велахь, ийман диллаза керста велахь, миччахь хенахь Дала цуьнан дог делла а диллина, ойла сама а яьккхина, Дела цхьаъ хилар цунна довза йиш йолуш ду. Цундела оцу хӀуманаш тӀехь чӀогӀа вайна, вай бусалба динна нийса а, цӀена а, цӀина а хаза дин ду хӀара, ахь нийса лелийчхьана. Пайхамар, Къуръан чохь Дала вай пайхамаре боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولا تستوي الحسنة ولا السيئة». Дика а, вон а цхьатера дац. «ادفع بالتي هي أحسن». Диканиг хьайна тӀе вониг кховдийнехь, цунна дуьхьал боккхуш болу некъ нийса некъ хилийта, дикачунца дуьхьал вала. «فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم». Хьуна вон тӀекхийдош волу стаг, хьуна мостагӀалла кхийдадойла цо, хьо шеца гӀиллакхе, цул гӀу дика хьо бусалба стаг волуш, нийса новкъа тӀехь хьо хеташ велахь, ахь цул хьайн гӀоле гайтахь, хьан гӀиллакхо иза юхавоккхур ву. Хьан дикано цунна ша деш долу вон дуьцдалуьйтур ду. Ши-шина юкъахь вочу са тайпа хила ши накъост волуш санна, оццул чӀогӀа гергара ши стаг хила дӀахӀуттур ву шу шиъ, боху Дала. Ткъа Дала и муха боху? Вай Цо кхоьллина ду. Вай син амал евза АллахӀ Дала, вайна чул дика хаьа Цунна вай хӀун дийр ду. Вай мел даккхий хабарш дийций, вайна чохь а оьрсийн маттахь заложено йолуш йолу качествош АллахӀ Далла дика хаьа. Хаза хабар дийцича, хьайна 10 шарахь пуьташ а буьтуш, харцдерг а дуьйцуш волу стаг зевелла ву хьуна, амма маттана шере а волуш тӀе а веана, цо гӀиллакхца къамел дича, юханехьа а цунах Ӏехало стаг, хӀунда аьлча хьо адам долу дела. Хазачу хабарций, нийса болчуьнца къамелций, гӀиллакхе къамел хьайга дичи, хьо адам ду хьо хьуна чу, цундела дуьхьал дика некъ бар диллина Дала. Ткъа хьо хьайна тӀе дика некъ кховдийча, хьо юхавалаза йиш яц. Цундела хьайга цхьаммо вон некъ тӀе кховдийча, вон дош аьлча, хьо гӀиллакхе дашца, нийса долу дашца хьо цунна дуьхьал ваьлча, и тагга юхаволуш ву, и ца вала йиш яц. Оццул чӀогӀа хила дезаш ду вай бусалбанийн гӀуллакх вон дуьхьал вон ца догӀуш. ШолгӀа, шайтӀанна накъост хуьлу хьо, Ӏеса наха неӀалташ вай бохуш хилча. Делан неӀалт хила хьара царна тӀе, Дала хӀаллакбойла уьш, лама бохуш, Дала декъала ма бойла уьш, жоьжахати бахийтавойла уьш, Дала ялсамане охӀла ма бойла уьш вай бохуш хилча, шайтӀан некъ совбалийла, шайтӀан ка далийла, кхин Ӏеса нах совбовлийла, шайтӀан карагӀойла уьш бохуш Ӏаш. Уьш жоьжахати баха хьакъ хилча, Ӏесаллича, кхин тӀе уьш юха ца бовлуш хилча, цара тагве там бу, цара кхин къола дийр ду, кхин тӀе мер ду, цхьанхьа авари ю, цхьанхьа зулам дийр ду. Цундела вай доӀанехьа нисбар деха деза, царна бакъаш бетташ, кхин церан динах дог далийта ца деза. МаслаӀате дерг, мелла а царна маьждиге бахкар хаза дара. Мелла а хьайгара гӀиллакхе долуш долу, хьо ламаз деш, марха кхобуш, тӀаккха сагӀина хӀума луш, нийсачу новкъа дӀаваха гӀерташ хьо хилча, цаьрца мелла а вистхилар долуш, хьайгара гӀиллакх гойтуш, хьайна уьш адамаш хетий хӀуш, царна эхь хетар ду-кх мелхо, хьан тоба а стам лур ю, бусалба нехан тоба а стам лур ю, нийса дерг хир ду, неӀалтан уллера гена девр ду вай, Дала шен къинхетамах гена догӀуш долчу хӀуманах юханехьа кӀелхьардохур ду вай, может, малар дита там бу цара, къола дита там бу цара, наркотик йита там бу, кхидерг дита там бу, шорта юкъе Ӏесаллаш ягарйича. Ледарлонаш мел дикачу стагера юйла, цундела уьш Деле боьхуш вай хилчахь, нисбар доьхуш хилча, и бакъахьа ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина, цхьана мажлисехь пайхамар дийцира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана къонахчо элира аьлла: «Валлахи, ас чӀагӀо ма йо, ла ягӀфируллаху ли фулан, Дала гечдийр дац оцу хьенехана», аьлла. Дала гечдийр дац аьлла чӀагӀо, хӀунда аьлча и доккха хӀума хеттах цо, цунна дийриг ша, кхечунна ша ца дийриг. Обычно вай адамаш хьал муха ду, ша деш доцург кхечо деш долу доккха хета вайна. Шен къа жима хета, наха латош дерг доккха хеташ ду вай. Оцу къаркъа молчунна взяточник луьйш мел хаза хета. Нехан даьхни дууш, боьха хӀумаш яра, уьш-м хьакъаш дууш олу къаркъа молуш волчо. Шен миска ву ша, дика стаг ву олу. А вайна ламаз дечарна къаркъа молуш верг боьха хета. Боьха хӀума ма ламазаш, доьзал белхаш лелаш йолу взяточник нах хета и боьха, цуьнца гергарло а ца деза, цунна алкаш вай улле вита а ца лаьа цунна. Хьо со ца деза, делахь ша кисана юьллуш йолу, нехан хьакъ ца го цунна, цунна иза хьарам ду дац, цхьа а ойла а ца хуьлу цунна, ну, ахча дууш ву-кх со, сайн кара деана-кх нах санна, бах цо. ХӀоранна ша ца латош долу къа доккха хӀума хета. И гуш къа делахь муххале а къайлаха дерг дӀалачкъийна хуьлу вай, наха лелош долу хӀума шен бехкалла наха дийр доккха хӀума хета. Цундела иштта доккха хӀума хеташ, хӀан-хӀа, гечдийр дац Дала цунна аьлла цо. ТӀаккха пайхамар цуьнга хӀун аьлла? Дала хӀун боху хаьий шуна: «Ман заллази ятаалла Ӏала ан агӀфира ли фулан». Ас хьенехана гечдийр дац аьлла, суна тӀехь хьукам дан, соьгара мукъа воккхуш, дуйнаш бууш верг мила ву те? И мила велахь цунна дӀахаийта, фа инни къад гӀафарту ли фулан, ас хьенехана гечдина-кх аьлла, пайхамар Дала хаийтина шуна аьлла. ХӀунда аьлча гечдийр дац Дала бахар, вай цхьа а дац, вай карахь дац и гечдар, ца гечдар, и Делан карахь ду. Оцу Делаца мукъа вай къуьйсуш хилча, Дала иштта дешнаш аьлла, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, довзийтина, шен карахь долуш долу хӀума шегара къуьйсуш волчу стаге дӀахаийталахь, ас гечдийр дац аьлла волчу стаге, ас стагана гечди шуна, ва ахьбатту Ӏамалак, оцу хьенехе Ӏамал юхайи хьуна. Цуьнниг галъели аьлла хаийталаш аьлла. Цундела вай вешкара Ӏазап нахана жоьжахати гӀур бу бохуш сихонаш ян мегар дац. Вайна ца хаьа и жоьжахати гӀур ву, вайна ца хаьа ялсамане. ЖӀаьла бахьана долуш ялсамане хьакъ хилла зуда ю. ЖӀаьла кхабар бахьана долуш. Цициг мацалла дийна аьлла, жоьжахати хьакъ хилла зуда ю, мел дика Ӏамалш хилла цуьнан, ламаз, марха, цхьа хӀума бахьана долуш цхьа Дела къинхетам хьаьвзе. Цхьа бахьана долу, цундела нахана вай хӀун дан дезаш ду, вайна Ӏеса хеташ болу нахана. Дов дан деза вай царна, дов дан дезачохь хууш волчо. Маса дов дан деза? Дов деш хьал хир ду, нийса дерг дӀа а олуш хьал хила деза цаьрга. Амма доӀанехь вай царна сардамаш боьхучул а уьш бехча кхий бакъахьа ду. Дала тавфикъ лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.